Taimi foi lenei o le a tatou faitauina loa le Afioga Paia a le Atua, ia ma o le tusi ua filifilia e lana auauna, ia o le a maua lea i le feagaiga tuai. Tusi a Perofeta o Ieremia, faaaoga mai lau Tusi Paia. Ieremia o lona mataupu e 20, tatou faitau feauauai i ai, amata mai le fuaiupu e 20, amata mai le fuaiupu e 7 seia oo i le 13. Tusi a Perofeta o Ieremia, lona mataupu e 20, tatou faitau feauauai ai, amata mai le fuaiupu e 7, ai seia oo i le 13. Ia, ua maua lau tusi, alaga mai sau amene. Taofi mai lau Tusi Paia. Lo matou Tama paia o le lagi, matou sauni nei e faitau lau Afioga Paia le Atua. E aoao ma aoai ai pea i matou e tusa o lou finagalo. Matou ole lea Agaga Sae, faamolemole faamatala loto mai pea oe. Faamalamalama mai a o matou faitau lou finagalo. Paia ma faamanuia mai le faitauina o lau Afioga Paia. Amene. Ieova e, ua e faaoleole ia te au, ona faaoleoleina lea o au. Ua sili ona e malosi ia te au, ma ua e manumalo. Ua fai au ma mea e tapisa ai i aso uma. Ua tauemu mai ia te au tagata uma. Ona ou fai atu lea, ou te lē tautauina o ia, ma ou lē toe tautala i lona suafa, a o lou loto e peiseai o se afi mumu sa i ai, ua punitia i ou ivi, na lailoa au i onosai, ua ou lē mafaia lava. A ua ia te au Ieova e pei o le toa e matautia, o le mea lea e tausiuai ai o e e tuliloa mai ia te au, e lē manumalo i latou, e matuā faamaina i latou, auā e lē manuia i latou, e lē faaagalogaloina lo latou maasiasi e faavavau. Ma le 13, ia, ina pepese ia iā Ieova, ia outou vivii atu iā Ieova, auā ua laveaiina e ia ia ola le ua mativa ai lima o e amio leaga. Ia ia faamanuia lava le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Lo matou Atua e, o lo o e i ai ai le mea. Matou te faafetai lele, auā matou te lagonaina lou pai mai. Matou te auauna ia te oe le Atua moni toatasi. Faapitoa lau auauna ia Setileni i ou aao. Matou te ole le Atua, pai atu ou aao faaola. Malu i ou aao le soifua o lau auauna, ina ia matou vaaia o vavega ua e faia mo ia. Matou ole le Atua pai mai e ala i lau Afioga i lenei Sapati. Ina ia alu ma le mana lou finagalo, saunia si o matou aiga Ekalesia, ua lata lou afio mai. Ia viia oe lo matou Atua e faavavau, e faavavau lava. Amene. Faafetai i le Atua e ala i lenei Sapati. E ui lava ina tatou omai ma mamao o ala saunia mai, a o le agalelei lava o le Atua ua saunia ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Viia lea o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei ia te i tatou. O le a maua le autu o le tatou lauga i le taeao lenei, i le tusi lava lea sa tatou faitauina. O le fuaiupu e 11, fuaiupu e 11, lena ua i luga o le screen le tatou mau lena. Fuaiupu e 11, maua ai le autu o le tatou lauga i le taeao lenei. A maua la se i tatou faitau faatasi. Ia. Auā ua ia te au Ieova e pei o le toa e matautia. Jeremiah is one of the prophet, one of the most powerful prophet in the history of the Bible. Jeremiah was chosen from God. He's still inside his mother's womb. It's not very easy, his job, because he was young. He was a little boy. People looked down on him. Ae fai mai ia Ieremia i le taeao lenei, e ui lava ina lamalama mai tagata e oo lava i au uo, e oo lava i lou aiga, e ui lava ina faiupu ma lamalama mai tagata ina ia ou pau ma ou le aoga i le galuega a le Atua ma le valaau a le Atua, ae fai mai, a ua ia te au Ieova e pei o le toa matautia. Amen, church. Ua ia te au Ieova o le toa e matautia, o le mea lea e tausu ai ai e tuliloa mai ia te au, o tagata e tausu ai, o tagata e tulituliloa mai ia Ieremia, le auauna a le Atua, fai mai Ieremia, e tausu ai e tuliloa mai ia te au, leaga ua ia te au Ieova o le toa matautia. E le manumalo i latou. Po o le a lo latou taumafai i auala le fili e ina ia faaumatia ai Ieremia le auauna a le Atua, ae fai mai Ieremia, talu ai ua ia te au ia Ieova o le toa matautia, e le manumalo. E le taitai manumalo. Ae matua faamaina i latou o lona uiga e faalumaina le soifuaga e pei o se luma i le olaga o le tagata, o le tagata na te tulituliloa le auauna a le Atua e fasioti, leaga ua i ai Ieova o le toa malosi. E le manuia i latou, ae fai mai le vaega mulimuli, e le faagalogaloina lo latou maasiasi e faavavau. O lona uiga, e manatua pea e le Atua mea leaga a tagata na fai. E le mafai na galo i lea augatupulaga ma lea augatupulaga o mea a tagata e fai i le auauna a le Atua. Fai mai ia Ieremia, ua ia te au Ieova o le toa matautia. Se aemaise amene. But the Lord is with me as a mighty terrible one. Fai mai lea o le autu, ua ia te oe. Taatia ia Ieremia, o lona ata mo tatou i le soifuaga ma le olaga ua tatou i ai. Ae fai mai le autu, Ua ia te au Ieova o le toa matautia, but the Lord is with me as a mighty terrible one. Vaega muamua o le tatou lauga, tatou toe foi mai le Ieremia lea ona faamalamalama atili lea. O le vaega muamua o le tatou lauga, make sure you have a God Almighty on your side. Ia e iloa ma e mautinoa a o e auauna i le Atua, i le finagalo o le Atua ma le galuega a le Atua, po o fea lava le ekalesia o la e te auauna i ai, make sure o lo o ia te oe Ieova o le toa matautia. Fono le matou faigaluega lea alaala mai si ou uso, o Papalii ia e. Si ou uso a lea ou te fai atu lava i ai au tala i ai. Ala mai si ou uso ia Papalii, ou fai, Papalii, pe toatasi oe, e au le Atua ma oe. E pe te toatasi i le galuega a le Atua, leaga e te toatasi ae fai upu mai tagata. A lea fai mai le Afioga a le Atua, e le faagalogaloina lo latou fai mea leaga ia te oe i le galuega a le Atua, e le faagalogaloina e faavavau e le Atua. Ae fai mai le vaega lea, make sure lava o lau galue i le galuega a le Atua, o lo o e ia te oe Ieova o le toa matautia. Amen, church? La tatou o, let's see God's promise for you. La tatou o le promise a le Atua. La tatou o la ai promise le Atua ia te oe. Faitau le afioga a le Atua, a maua faitau, ia. As long e ia te oe Ieova o le toa matautia, ona aumai lea e le Atua lana promise ia te oe, e te auauna ai, e te galue ai, e te faia mea uma mo le Atua ma lona finagalo, leaga ua ia te oe Ieova o le toa matautia, na aumai lea e le Atua lana promise e puipui ai oe. E fai outou le promise e le Atua. E fai oe ma pa apamamea malosi. E fai oe ma pa apamamea malosi i lenei nuu. Amen. Taatia ia Samoa o nuu tetele na tatou fananau ma soifua ma ola mai ai. Ae vaai lou nuu o lau ekalesia. A e faamaoni i le Atua i le galuega a le Atua, e te iloa ia te oe Ieova o le to matautia. E leai lava se isi o lau ekalesia e faamataua oe. Leaga o oe o le pa apamamea malosi. Ua saunia le Atua e puipui lou soifua. O ai tagata e faaleaga mai ma tuliloa mai ia te oe, o oe o le pa apamamea malosi. Amen. O le pa apamamea malosi, latou te sii le taua, le manumalo. Auā o au nei ou e ke ia te oe e faaola oe. Lavea ia te oe o lo o fetalai mai ai Ieova. A maua faitau foi pule 11, ia, ou te lavea ia te lima o e a mea o leaga. They have two hands, lua lima. The other hand is a wicked hand, and the other hand is a terrible hand. Ae fai mai le Atua, o hands uma na e lua, ou te faaola ia oe. Leaga o oe lava o le papa mea malosi. E silasila, le review o le promise a le Atua, fuaiupu 20, fai oe ma papa mea malosi. E te sau le galuega a le Atua, e te sau o la e te fiafia, leaga ua ia te oe Ieova o le toa malosi, a o oe o le papa mea. E fiu tagata e fai mai upu ia oe, tatou pa lea i fafo i i, faafetai le tamai ia Sauleone ma le faletua la e taumafai lava e puipui le pa. Taumafai lava e tau lipea le pa. O isi ua le mafaufau i le pa, ae omai lava na aa i vae le pa. Ma na o toe sau foi si toeaina e toe fai sana galuega. A o le pa lea i fafo, e malepe isi taimi. A o le fetalaiga ma le promise a le Atua, o oe o le pa ma mea malosi, e fiu matagi o le soifuaga lenei. E fiu tagata ula vavale o le soifuaga lenei. Leaga le promise a le Atua, fai mai lea o le Atua, po o a faigata, o oe o le pa po o mea malosi, ou te faaola ia te oe ma laveai ia oe. Amen, church. Ma ou laveai ia te oe. Oka se alofa o le Atua. Oka se alofa o le Atua. Ou matalanoa ma Lucy ia Vaasili. Vaasili, ua uma le poto o fomai. E moni a o fomai ma lo latou poto ua uma. Because they study from the book. O le a le book la e aumai strategiga o le ituaiga mai faapea. That's it. A o tala atu o lena book, e le o iloa e fomai le maga o le Atua. A oo ina fai oe ma paapa memea le promise a le Atua, o a faafitauli, Alii e olioli lou loto. Aisea? Fai mai le fuaiupu e 21, e faaola ia te oe ai lima o e sauā. O lima o e sauā. A oo ina sasa i se toeaina po o se loomatua sana tama, ke faalogo atu i ngā tamaiti, o ka matua e sauā. Se o lou tama ma lou tina o tagata sauā. A o le sauaga o le lima. E le sauā i, e sauā isi upu, a o le lima. A fai mai le Atua, e faaola ia te oe ai lima o e sauā, ma lima o e, e a? Amioleaga. Alofa e ese le alofa o le Atua alii. Fai mai ia le saunoaga a le toeaina i le taeao i le lolo taeao. Talu sau faamai e le i nave. Ia ka, a sao. Sao lelei. Talu uma atu lenei faamai. E leai lava se isi o tatou ua fago le ola i le ala. Amen. Ou te vaai atu nai ou tina ia ia Sugalu, au faatasi, ma outou o nai tina matutua ia sina foi ia ma alii sa taoto i le falemai. Ae leai lava se isi o fago le ola i le ala. Aisea? Leaga e moni lava le Atua ma ana folafolaga. A oo ina e silafia le aao matautia o le Atua, o ia o le toa malosi, e fiu lava upu ma tala a tagata. Leaga e faaola lava le Atua ia te oe. Faaola lava le Atua ia te oe. Tatou mei i le loma, ia. O lenei, le mau lea sa taitaiina ai le agosa. O lenei, e a lenei? E i ai se mea ua tupu? Se a sa tatou upu i nei mea? O le question, o le fesili. O a mea? Afai ua au mai tatou le Atua, o ai la se faasagatau mai ia i tatou? Se aumai se ave? Le Ekalesia a le Atua, nofoesi le Matagaluega a le Atua ua filifilia faapitoa outou e le Atua. Fai mai le Afioga a le Atua, afai e au le Atua ma nofoesi, o ai la se faasagatau mai? O ai a la se faasagatau mai? Ina ua au le Atua mai tatou, ua ia te i tatou o Ieova o le toa matautia. Amen. Ou te faafetai tele atu ai i lo outou momoe mai. O le lauga foi, o le lauga mo e momoe. Amen, church. Faafetai lava, te iloa, o le ala foi lena o le fai lauga. Le ala foi lena leaga o lau te vaai atu na e momoe mai lava isi i tofaga malu. Ia lelei. Ia, aua e te sau i le lotu ma aumai lou moega. Faamolemole, fai mai ia Iesu i le tamaloa foi lele na mai, tulaia ma ave lou moega ua e malolo. Amen. E le o se fale la e te sau e te moe ai ma lou moega e te malolo. Amen, church. O le a tatou o i le Afioga a le Atua, faafofoga se i review le Afioga a le Atua. O i ai o le fesili, e i ai la tagata faapena. Tagata ua leva ona i totonu o le upu moni a le Atua, ae le iloa le aao o le Atua. Ae le iloa o lo o ia te ia Ieova o le toa malosi. Tou te iloa ia le tagata lea o Tavita. Alu atu Tavita ua matua lalafi lava le nuu o le Atua e fefefe ia Koliata. Fia aso o la e lalafi le nuu o le Atua. Fefefe ia Koliata. Taeao, tu mai Koliata, oi se isi ma te kau. Afiafi, tu mai Koliata, oi a se isi. Ia lalafi. Lalafi lava le vaega, aemaise lava le vaega momoe foi lele. Na na tei na tei ifo lava e le iloa se mea o la e momoi ia sulu. E fai atu o la e sulu, a la ua sulu atu foi. Amen. O lou fiafia e matamata i mea ia o manu foi. E i ai le ituaiga gata tele foi lele. Tama foi lele, ia, o le Black Panther. Faitalia outou, a o le Black Panther lava lau, lau faaigoa. Tama la, e sulu atu ae ai e le tama lena. Ia, ia vai, aisea, i silasila se i faamatala le Afioga a le Atua. A maua faitau, ia. Mafuaaga lena e le iloa e le isi tagata le aao o le Atua. Na te le iloa le Atua o le to matautia. Lea e fai mai ai le aposetolo, afai ua au tatou ma le Atua, o ai se faasaga tatau mai? Aisea? Leaga e fai mai le Afioga a le Atua, ua faatuatua le tagata i le isi tagata. Ua faatuatua le, se i tatou o pea ae se i ona toe review lea o le tatou mau. Ia, e avea o ia e pei o le kula i le vao. Ke le iloa foi pe a oo mai mea lelei. E mau ai o ia i mea paaa i le vao. O le nuu gaumati ma le le aina. There are two person o lea faamatala i le tusi lea. E le se i tatou o la i le second person. A maua faitau i ia, amuia le tagata o le faatuatua iā Ieova. E ua fai Ieova ma ona faatuatuaga. Faitau le fuaiupu e 8, i ia, auā o ia e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o le vaitafe. Ia lelei, silasila loa atu se i toe o le review ina o le aualii ia e toalua. Le aualii ia e toalua, two kind of people. The first person, fai mai le Atua, o le tagata lea, the first person, e malaia. Amen, church? Tusia le Tusi Paia le tagata lea, fai mai le Atua, e le manuia, a o le tagata lea e malaia. Aisea e malaia ai? E faatuatua i ka, e faatuatua i tagata. Fai mai le ia Ioane le mataupu e 6 fuaiupu e 9 i ai fai mai, o le agasala o le le faatuatua iā Iesu. A o le tagata lea, ua tele ina depend lona mafaufau ma lona loto atoa ma ana mea e fai, e depend lava i le isi tagata ma faatuatua i le isi tagata. A aunoa ma lena tagata e le maua ai se mea. Fai mai lea o le Atua, e avea ma kula i le... Nga tou te iloa ia le, maf, ia le, ia le mea lea, le kula i le vao. O le mea e leai se mea e ola ai. Paaa, magomago, leai se mea e ola ai. E faapena le tagata. E mamae ma mate lona faatuatua, leaga e faatuatua i le isi tagata. Ae le faatuatua ia Ieova o ia o le toa matautia. Ae faatuatua i le isi tagata, fai mai lea o le Afioga, e mamae ma mate le faatuatua, e le ola ai se mea, e leai foi se mea e aiga e ola ai. Sole tafefe alii. Ae faatusa e le Afioga a le Atua le tagata faapena, e faatuatua i le isi tagata. Amen, church? La tatou o la le second person. The second person has the Lord on his side. E i ai le Atua ia te ia, leaga e faalagolago i le Atua malosi, o le Atua matautia, o Ieova o le toa matautia, e faalagolago i ai le tagata lea. Fai mai loa le Atua, o le tagata lena e manuia. Amen, church. E manuia lava mea e fai a lena tagata. Leaga e faalagolago i le Atua, e pipii lona loto i le Atua, e faalagolago ia Ieova, o le toa e matautia. Faalagolago ia Ieova, o le toa e matautia. Ia vaai lau, e fai Ieova ma ona faatuatua. E le faatuatua i se isi mea. E le faatuatua i se isi tagata. A ua avea Ieova ma ona faatuatuaga. Amen, church? Na te iloa o Ieova in his sight. Na te iloa o Iehova o le toa matautia. Ia vaai la outou faamatala loa lea i le fuaiupu le tagata lea. Faapei o le laau a toto i tafatafa o le vai. Amen. Tou te vaai i laau ia ae ola i talaga o le vai. Oka, e lauolaola, e matagofie, lau o le ola. E leai lava vaai atu i lau e faaletonu i tele o taimi. Leaga la e ola i talaga o le vai. E fafaga e le vai, faasusu e le vai ona aa. A o le tagata lea fai mai le Atua, faapea o laau e toto i tafatafa o le vai, e fua. Amen. Fai mai Iesu le Evagelia a Ioane mataupu 15, ia outou o, ia outou fua mai. Fua mai i fua lelei. Ae fai mai, o le tagata lea e fua. Amen. So le fua. I don't know what kind of fua, but e fua oe. Maybe a grapes or maybe an apple. Amen. When people come and take your fua, you ask, you want an apple or you want a grapes? E fua. Your leg maybe an orange. You want an orange? See, you want an orange or you want a fa'apapa? E fua. A le fai mai le afioga, e fua mai, aea, ae lau olaola. Amen. E ke lako o sole, o le matua olaola o fua. O ona lau foi e fai mai e lau olaola, lau e le atu vale i tausaga o le lamala. E leai lava popole po o le a le mugala i fea, e le popole lena tagata. Po o a faigata e oo mai ma faafitauli e oo mai, e le popole lona loto, leaga ia te ia Ieova o le toa matautia. E ia te ia Ieova o le toa matautia. Ua ou vaai atu alii i le tatou vaega pisa atu. Ae pei lava ua laga i fale i meaai. E sao. Ua laga i fale. Ae fai atu, muamua tatou aai i mea ia. O le a la so outou manatu pe a matou leo atu e ai tou meaai? A o mea ia e tatau ona faamuamua. Ona tatou o loa lea taufao meaai. Ina ae aua le toe faia lena mea leaga o la e silasila le Atua i lona nuu. A o le feau lea, o le feau faapitoa mo tagata uma o le nuu o le Atua. Leaga e ia te oe le toa ma tautia, e te le toe popole i se meaai. E moni lava. Ke iloa mai ai, ua fiu lou toalua e tau fafaga. Ua ai fiu lava e fafaga. A me sau ia i ngā ai, a ua ou le fia ai. Ke loa le taimi nei ua malosi. Ua ika le loomatua. Ika le loomatua. A fai foi la outou. Ngā nei fai le tatou supa. Ua ou tau fai atu ia Naomi, tuu mai le supa ou te faia. Na tou vaai loa lea i mea tau supa o supa. E fua atu au pauga o le tatou supa na fai muamua, 8 pauga ua lusi. I think I'm the one who's going to take the money, ah. Yes. A ia te oe, Ieova o le toa matautia, leai se a se mea e te popole ai. E leai lava ma se mea e te popole ai. A ia te oe Ieova o le toa matautia, fai mai, e fua mai i tausaga, e fua pea lava. Ke vaai atu i le tagata lena e sau i le lotu, ae e fiafia. Ke sau e ke vaai atu e fiafia lava lona loto. Ka mea ua ke sau e au ke vaai atu ai i nai kinā matutua, au faatasi ma ki nai a sugalu. Faatalofa i ai, vaai atu e fiafia. Amen. A o isi tau faatalofa atu i ai, a la na o le lima lava. Na o le lima lava e fai mai. Sole. O isi taimi ou fai atu ai, alii ia, e le fia faatalofa i lou muaau, muaau. Tuu mai lou lima. Amen. Aisea? E fiafia. Ke sau le loto, ke sau ke fiafia. Leaga ua ia te oe Ieova o le toa ma tautia, e te fiafia, e te alu i lou fale, e te alu ma lou loto fiafia. Mai outou, aua ne i avea se mea e tigeia ai lou fiafia i le Atua. Aua, aua, a ia e fiafia, po o a foi mea e fai, po o a foi mea e tele sapuku mai totonu o le galuega a le Atua, fiafia. Fiafia, fai mea fiafia. Pe le mafai ona fai, pe maua, pe mafai, pe leai foi, a ia e fiafia. Ia e fiafia. Ia lelei se i tatou faasolo pea. Ia vai. Iloa ia te oe Ieova o le toa matautia. Ia le, le tatou ola ae se i fetalai le Atua ia tatou. A maua faitau lea Ieremia 17:9. Ia. Fai mai le Atua, sole tagata ia, sole. Ua sili aga faaoleole o le loto i mea uma. Lona uiga so o se mea e fai e ia tagata, so o se mea e fai e tagata lea, lea e tautala ai le Afioga a le Atua i isi tagata faapea, fai mai le Atua, e matua sili aga faaoleole. O lona uiga, e leai se mea lelei e fai, a o ana mea e fai, e faaoleole. Amen, church? E faaoleole mea e fai. Na fai mai lea o le Atua, ua matua leaga lava, po o ai lava la se mafai ona iloa. E le iloa e le isi le mea la i lou loto, na o oe lava e te iloa. Ae vaai, na o le Atua lava la e silasila i mea la i lou loto. Aua ne i faapea ifo le Atua, sole matua leaga lava mea ua fai e le alii lea. A o le uoni lea ua aumai e le Atua mo tatou, o tagata latou te le makakau ma faaoleole le Atua, o le a tatou o le isi mau. A maua se i faitau le mau lena. Ia. Se mai la se ame. Is the Lord, I the Lord search the heart. Fai mai le Atua, o au o le Atua, o au o Ieova o le Atua, o le toa matautia, o le suesue i le a? I le loto, o le tofotofo i manatu. O la e saili mai le Atua i lou loto. Amen, church? Saili mai le Atua i lou loto. Pe faapefea lou loto. Pe ke loto lelei, pe ke loto leaga, pe ke loto faapena, faaoleole. A la e search mai le Atua, la e saili mai le Atua. Ou te faapea ifo au o le faifeau, ah, le a le mea o le a ou loto leaga ai fua au? O au o le faifeau. Le mafai ona ou lauga atu ae solomua ia au lou loto leaga. Ae a? Leaga o la e search mai le Atua, e saili mai le Atua, po o faapefea le loto o le tagata lea. Ia vai la outou i le mea e tupu. A maua faitau, ia. Amen, church. Talofa e. Talofa e. Ia. Onosai mai a koe kiki a uma. Amen. Kiki, kiki a uma le tatou lauga i le taeao lenei. Ia vai la outou i le mea sili ona leaga o le faamatalaga a le Atua. Fai mai le fuaiupu e 11, ua moe le koli ia i fua. Ae le ogioga. Le ka felefeli. No, tiga lea o le manu lea. Le manu lea, lea, lea o le, le manu lea faatusa pei o le, o le koli. E sau i le faape, le faaperetania o le pentagon. Le pentagon. O le, le, ia vaai la i ai. O le tama lea, o le faamatalaga o le tama lea, e vaai atu loa i ni fua, po o fua o se laumei, po o fua o se gata, po o le a le ituaiga, fua o se isi manu, fua o se isi mea, puna loa i ai. Na alu atu lava lea saofai ai. So, na alu atu lava lea, faamaliuliu ai lava lea i luga o fua. Ae ka fefe, alii e le o ki ona fua. Amen, church. Alii e le o ki ona fua. E o kou kali e, ae se i faalakalaka ia kākou. E tele tagata e faapena, alii. E tele ia o tagata e maua i le mea lea. Tai pei lava o le manu lea. E tiga e le o ni ana mea, ae oso lava faamaopoopo alii, alii e, e le o ni au mea. Amen, church. E le o ni au mea. Ia vaai e fai mai, e faapei o ia e maua le oa. Faamatala loa lea o le mafuaaga. Faapei o le tagata e maua le oa, ae le maua i le a? Ae le maua i le amiotonu. Amen. Ia se oo mai ia tatou ituaiga galuega. Alii e fia se, se o nai pau, o nai pau laau. Ai gusake foi nei pau laau. Ah, o nai pau laau. Ah. A o le tele ia o le galuega. A o le tele ia, o nai pau mea, o nai nukiguki mea ia e tau faamaopoopo atu. A o le talapelo ia. Ia lelei se i ou faamatala le mea lea. Tofu tatou ma tofiga o le galuega a le Atua. Na taka na pau i tagata foi e le faamaoni. Amataki na pau i le tagata e le faamaoni, lea fai mai le Afioga a le Atua. Se oo mai le tofiga lea o le teutupe. Amen, church. O le tagata e teutupe ae le faamaoni, e le faia sefuluai, e le fai taulaga. A lele, le faamatala i le Afioga a le Atua. Na nofo lea ma faitau sefuluai a le Ekalesia ma taulaga a le Ekalesia, ae solomua ia ia le le fai sefuluai ma le le fai taulaga. O lona uiga, e le mafai ona tofia i se tofiga o se teutupe. O le a sau la, na alu loa lea talai le au le, ae solomua ia ia le le faamaoni. Alii e, ailoa teutupe faapena a le tatou Ekalesia. Alii e, o le fautuaga, sue se isi teutupe. Seia loa le matau i le Atua ma fai mea amiotonu i le Atua. Leaga e sau e faitau sefuluai a le Ekalesia ae le solomua ia ia le le fai sefuluai. E foi outou, o so o se taimi ou te lauga ai, ou te taua lava le mea, leaga o le faamanuiaga a le Atua. E i ai le faamatalaga o le Afioga a le Atua i le tusi o le perofeta o Isaia, ua tau e le Atua ia faifeau, matou nei o faifeau, tulou lava, o taifau ua le lava ou. Aisea ua le lava ou? E iloa lelei lava le mea e tatau ona fai, ae nofonofo ua le ou. Ia ou te fai atu la i le tatou Matagaluega, o lou taifau, ou te iloa foi o taifau a le Susuga ia Togi ma le Susuga ia Uesele ma Vaasili, o taifau ou. A o isi taimi e te faalogo i le ou a isi taifau. Tena ua tou talia. E oi mo le taifau ae, ae alu le po o ou. E ou te faalogo atu le Faapena lea o isi taifau alii uso e. Fofoa. Ai, aka fofoa. Faapena lea o isi taifau. A o isi taifau, sole te faalogo i wow, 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 ua kafe lava le isupe ma kafe a la e e oso mai lava. Alii e, faamaoni fai mea amiotonu i le Atua. Ne i te i ua e puna e maopo se fua, ae le o ni ou fua. Amen, church. Aua le faamaopoa fua o le isi, ae faamaopo lava ou fua, fai le mea amiotonu i luma o le Atua. Ua talie au tama ia. Ia, se i tatou faasolo. Ua uma foi le tatou lauga. Mitamita i puapuaga. A maua faitau i ia. Faafouina tonu i lea aso ma lea aso. Fai mai le aposetolo, mitamita i puapuaga, aisea? Aua e ui ina tauauga uma lo matou tagata i fafo, e faafou lava e le Atua le tagata i totonu. Mitamita le i puapuaga. Puapuaga o le soifuaga lenei, fai mai le Atua, e tatau ona tatou sao atu ai i le Malo o le Atua. Le i tatou faasolo, ia ua faamalosi latou le ausoo, ma apoapoai atu ia tumau le faatuatua. Faapea atu, o puapuaga e tele, tatau ona tatou sao atu ai i le Malo o le Atua. Church, faamalosi, leaga e maua lava tatou i faigata ma puapuaga o le soifuaga. E agi mai e pei o matagi e agi mai, a ia e faamalosi. Aisea? Fai mai le Atua, o puapuaga e tatau ona tatou sao atu ai i le Malo o le Atua. O le a tatou tuola ia Ieremia. O le tala lea ia Ieremia, o Ieremia, na matua mafatia ai Ieremia, fasi e tagata, faaleaga le perofeta a le Atua. Na matua misa lea o Ieremia, ua misa ma le Atua. Ua le fiafia Ieremia i le Atua. Ae maua la faitau, ia, Ieova e, ua e faaoleole ia te au. Ua faaoleoleina lea o au. Ua sili ona e malosi ia te au, ma ua e manumalo. Ua. Ua fai au ma mea kapisa i aso uma, ua tauemo mai ai tagata uma. A o le tagi lea a le perofeta o Ieremia. E tiga ona iloa o le Atua, ae fai mai Ieremia, le Atua, Ieova, sole pei lava ua e faaoleole au. Ei lava ua faaoleole au. Ua lagona e le auauna a le Atua lona mafatia, ua lagona le faale-tagata. E i ai taimi i totonu o le galuega a le Atua tatou te lagona ai lagona na. Pei lava o le lagona na lagona ai Ieremia. Tatou te lagona faale-tagata, se fai lava ia mea. O le faatagata ia na fai o nei mea. Ia fai mai foi ia mea na. Ua tatou lagona le leo faale-tagata ia i tatou. E pei lava le auauna a le Atua, ia faafofoga se i tatou faasolo pea. A maua faitau, ia, auā a ou tautala atu, ua ou alaga, ua ou valaau. O le sauā ma le faatafugaga, auā ua avea le Afioga a Ieova ma mea e faalumaina ai au, ma tau e mua i aso. E aemaise ai mai nei church. Faafofoga i upu ia, o upu foi ia e fai e tatou i isi taimi. Tatou te lagona ai faafitauli e oo mai. Tatou te lagona ai le faale-tagata i totonu o le galuega a le Atua. Tatou te tautatala i upu ia, pei a o upu a Ieremia i le Atua. Le Atua, a o lau Afioga, a o lau Afioga le Atua, ua fai ma faaluma ia au. A ou tautala atu i lau Afioga, ua tauemu tagata. A ou lauga atu i lau upu le Atua, ua tauemu tagata, ua inoino tagata. Faitau i ia, ona ou fai atu lea, ke le tautauina, a ou le toe tautala. A o lou loto e pei se i o le afi mu. Sai, pugitia i ou, ua lailoa au i ou. Se mai se amene. E ui lava ina lagona e Ieremia lona mafatia faale-tagata, ma ana upu ua sausau, ma ana upu ua lafoai, ae fai mai Ieremia i le taeao lenei, E le Atua, e ui lava ou te le toe tautau, ou te le toe tautala i lou suafa, a o lou loto e pei se i o le a? Ae lou loto e pei se i o se afi e la e mumu. O lona uiga, e mumu lava le loto o Ieremia e pei o le afi e mumu. Leaga o Ieremia is a chosen one from God. Na filifili faapitoa e le Atua Ieremia. Ou te faafetai lava i le tatou galuega i inei i Oregon. Faafetai atu i lau susuga Pastor Wesley, lau susuga Pastor Tony, Papalii, tou susuga i toeaiina ma tina, tama o le tatou galuega, o alo ma fanau o le galuega a le Atua. Faafetai i lo outou alolofa i le Atua. Faafetai i lo outou galuega ma outou matupalapala e lafoai i le Atua outou ola. Fai mai le Afioga a le Atua e le uvale lo tatou tautiga i le Atua. Faafetai atu i le susuga ia Vaasili, o nai ou uso a toeaiina nei i luga o le fata nei. Tatou lekioga mai o i Wasingitone, tama ma tina ma faamalo ia te outou. E le vaai le Atua i le fuainumera, ae vaai le Atua i outou loto. O tatou loto e fau ai le galuega a le Atua, po o le a le pau o le lagi, tatou te tutū faatasi, leaga ua ia te i tatou Ieova o le toa matautia. Ia te i tatou Ieova o le toa matautia. Fai mai lea o Ieremia, e ui lava ina ou le tautau oe le Atua, a o lou loto ua pei o se afi mumu sa i ai, ua pugitia ou ivi, ua lailoa, onosai, ua ou le mafaia lava. A oo ina faalava mea o le galuega a le Atua, alii e, fai mea e finagalo i ai le Atua. Fai mea, faamuamua mea o le galuega a le Atua. Tou vaai lea i le faamanuiaga a le Atua ia i tatou. Aisea? Auā ua ou faalogo i le faaleaga mai o le toatele. Alii e le mapu tagata faapena. E i ai lava tagata e faaleaga mai ia tatou. O le mea moni lava. Na ou talanoa i se taitai Matagaluega i Utah. Na ou tolo mai ma talanoa fai mai, e le i tolo atu lau faifeau lea na alu atu. O ai lau faifeau? Lau faifeau lea na alu atu i, ou oh, te le iloa po o se faifeau o le Ekalesia Sui Samoa Tuitasi lau faifeau. Mai e a? e le i sau ia matou. Ae na lauga i le isi ekalesia ma fai mai lana molimau. Tatalo i le Atua, ae fai mai le Atua, e alu e lauga i o. Fai atu, tautuana ma lau susuga, talanoa i le aufaifeau, aua le pepelo i luma o le Atua. Leaga ua leva ona i inei lona aiga, ae le omai i inei. Aua le faaoleole lona loto. Mea foi na e le tolo mai ia au leaga ou te otegiaga atu i le telefoni. Ae le faapena. E le faapena tatou. A oo ona ia te i tatou le Atua malosi, le to matautia, e fai upu tagata, ae te tumau lava i le Atua ma lona finagalo. E le maluelue lau, lau commitment na fai i le Atua. Ae fai ua siomia au i le matau. Ua fai ane o la, latou, ina ua outou tautauina atu o ia, matou te tautauina atu foi o ia, o tagata uma o au o. Vaai foi, ua lamalama mai pea ia te, ua lamalama mai pea, e oo lava i uo, e oo lava i aiga, e lamalama. Aisea? Ia te oe le Atua malosi, le aiga o le Atua, ia ia te oe, o Ieova o le toa matautia, ona o Iesu. Amene.